Live pa agradece Wise. Wise, si bu txiga di obi kel live li, N ta didika-u maior forsa du mundu, pamodi artistas kabuverdianus senpri difende nos sufrimentu. Senpri skundi tanbe nos sufrimentu. Wise, Pur más ki algus ben kontra bo, ka bu dizisti. Wise, Pur más ki algen luta kontra bo, ka bu dizisti. Wise, Pur más es krê maltrata-u, ka bu dizisti. Wise, Pa más ki es krê tra-u des realidadi, ka bu dizisti. Wise, Pur más bu ten indimigu, ka bu dizisti. Wise, Pur más es kria ses sistema p'es silensia-u, ka bu dizisti. Wise, Bu múzika é ka tudu algen ki ta dansa. Wise, Bu letra é ka tudu algen ki krê lê. Wise, Akilu ki bu fala ka ten justisa di ser umanu ki ta kondena-u. Wise, Bu palavra pode salva vida. Wise, Bu mensajen pode dizaparese, ma ken ki prende oji nunka ka ta skese. Wise, Bu foi pesoas, bu é pesoa ki sta txoma-nu atenson. Wise, Ka bu dizisti. Wise, ka bu xinti medu. Wise, artista é ka so pa pesoas benefisia. Artista tanbe ten ki ta invisti na ses sabedoria. Wise, akilu ki bu sta faze, bu sta salva varias pesoas. Wise, ka bu xinti medu. Wise, Akilu ku sa fala é kilu ki maiorias kabuverdianu ten medu fala. Wise, Talvês bo é pesoa ki dja dja konxe fundu di túnel ki dja bai dja ben. Wise, Bo é pesoa ki ba fundu di posu dja bu bai dja bu ben. Ka bu xinti medu. Kes pesoas ki krê kondena-bu nunka es ba fundu di posu. Kes pesoas ki krê kondena-bu nunka es anda un túnel pa es bai pa es ben. Wise, Bu mensajen marka-m. Wise, Bu mensajen, bu mensajen é markanti. Wise, Artistas kabuverdianus debe invisti na realidadi. Wise, Artistas kabuverdianu debe proteje a verdadi. Wise, Artistas kabuverdianu debe konxe-u, debe valoriza-u, debe djuda-u, debe proteje-u, pamodi bo é un artista ki sta traze verdadi. Wise, Bo prezu, wise, bo mortu, wise, bo internadu, bu mensaji ka ta kaba, wise, N sabe ma mi é bo, wise, N sabe ma bo é mi, wise, Akil ku sa fala no é signifikadu ki bu kre fala-l oji. Signifikadu ki bu kre fala-l senpri. Ka bu xinti medu. Wise, Mensaji ki bu manda ta sirbi. Wise, Mensaji ku sta pasa ta salva. Wise, Mensaji ku sta manda pode djuda pesoas. Wise, Bo é artista. Wise, Bu ka sta lukra ku fama. Wise, bu sta lukra ku rialidadi. Wise, bu sta protejidu. Wise, a verdadi ningen sta en sima. Wise, Deus proteje a verdadi. Wise, bo é pesoa sen medu. Wise, ka bu dizaparese. Wise, ser senpri akilu ki bo é. Wise, ka bu dexa ningen para-u. Wise, kes pesoas ki kre ben inpidi-bu. É medu ki es ta xinti. Wise, Si tudu kabuverdianus, si tudu artistas kabuverdianus fala verdadi, wise, alguma koza pode muda. Nos Kabu Verdi é konxedu através di artistas, mas artistas ka sta leba nos stória. Wise, ka bu perde bu speransa. Wise, ka bu perde bu forsa. Wise, bu é tudu pa kabuverdianu. Ken ki ka valoriza-bu, ken ki ka xinti bu mágua, ken ki ka xinti kuse ki sa fala, ken ki ka ka persebe kuse ki sa fala, es ka merese ser kabuverdianu. Cabo Verde é um país que merece ser estudado. Cabo Verde é um país que merece ser conhecido. Wise, tudo pode luta contra bo, mas há um que pode sta a favor a bo, Deus. Deus. Tudo pode bem contra bo, mas se um sta a favor a bo, bu ta vence. Nunca ka bu desiste. Tudu kes artistas kabuverdianu ki favorisi es pulítikus kabuverdianus, es ka djuda Kabu Verdi, es kontamina Kabu Verdi. Artista ki sta djuda Kabu Verdi é artista ki ta fala sen medu, ta transmiti ses mensajen sen medu. Ka bu skese di kel-la. Nu tene va Cabo Verde sta xeiu di artistas Cabo Verde sta xeiu di pessoas ta faze música Cabo Verde sta xeiu di pessoas ki kre ganha dinheru Cabo Verde sta xeiu di pessoas ki ganha fama Wise ka bu skese Bu sta ta mexe kontinua ta mexe Wise bu sta fika na stória Wise Bu mensaji sa ta txiga. Wise, Bu mensaji é pa fika. Wise, Nelson Mandela sufri tantu anu, mas e txiga lugar undi ke kre. Dispos di morti, ningen ka ta inpidi-l, ningen ka ta fla ma e ka txiga la. Wise, Nha luta é di meu. Nha luta é di bo Bu luta é di bo Bu luta é di meu Wise, ka bu skese Kabuverdianu tudu ta obi Tudu tene medu Mas tudu ten vontadi vense Kabuverdianu sabe Mo sa fala verdadi Mas tudu ta fla mi mintira Pamodi medu di asumi mes mo sa fala verdadi Wise, ka bu xinti medu Memu ku sta bo so Memu ki tudu sta bai kontra bo Mas Seja kunfianti ma un pode ser favor a bo. Si Deus sta di bu ladu, ningen, más di mil, más di sen, más di kinhentus, más di seisentus, más di oitusentus, si ben kontra bo, desdi ki Deus sta di bu ladu, nada ka ta vense-s. Wise, ami é bo. Wise, abo é mi. Wise, bu sufrimentu. Wise, bu konhisimentu. Wise, bu ba fundu di túnel. Wise, bu ba fundu di posu. Wise, óras ki ki bu sta fala, splika-s kel-la, bu bai bu ben. I ken ki ka bai, es ka ten bu konhisimentu. Es ka inxinadu, es ka ten ses sabe, es ka ten kel sabedoria li. E pur isu motivu ki mi N ta txoma-u atenson. Tudu kes pesoas ki ba fundu di posu, ki kóre túnel ki bai ki ben, bu ka pode rispeta ken ki nunka ka bai. N ka ten medu txoma-u atenson pa N fla-u, bu krê fla-m kuse ki na fundu di posu izisti si bo bu ka bai? Bu kre fla-m na fundu di túnel u ki izisti si bo nunka bu ka bai? É prisizu bu bai bu ben pa bu fla algen kuse ki sta la. Wise, nha mensajen pa bo é ka mensajen pa bu valoriza é mensajen pa bu persebe ma undi ki bo bu txiga, kuse ki bo bu kre fala, kes pesoa la tene medu. Kes pesoa la tene medu dakilu ku kre fala. Ami N ta falau di fundu di posu, N ta falau di fundu di tunel, pamodi N ba fundu di tunel, N bai N ben ben falau. N ba fundu di posu, N bai N ben ben falau. N ta falau si N atxa limu. Si N atxa pédra ô si N atxa féru na fundu di posu. Kes pesoas ki nunka ba fundu di posu, kes pesoas ki nunka ba fundu di túnel, ka bu valoriza ses resposta, pamodi si es ka bai, mo ki es es sabe? Nton, é ku kel párti la ki N ta valoriza-bu. É prisizu pa bu disvaloriza-m. Mas tanbe é prisizu tanbe bu bai undi ki mi N bai. É prisizu ki bu maradu kara ku panu pretu. É prisizu ki bu resebe tiru na bu apartamentu. É prisizu ku ser nternadu. É prisizu ku tradu direitu di obi bu fidju. É prisizu ki bu tradu bu nomi di sistema. É prisizu di bu tradu di trabadju. pa bu persebe dor dos otrus. Si nunka bu tradu direitu di trabadja legal, si nunka bu tradu direitu di odja bu propi bu fidju ki bu ta ama, si nunka bu internadu na ospital, si nunka es banbordiau apartamentu undi ku ta mora, Si nunka es toma-u bu karu, si nunka es verba kriminalidadi na bu nomi, si nunka es rejista kriansas na bu nomi, si nunka es rejista dívida na bu nomi, N ta txoma-u atenson ma bu ka konxe nada pa bu para di papia. Pa bu para di papia. Para di ser palhasu si nunka bu ten kel spiriensia la. Si nunka bu inpididu odja bu fidju, bu ten kel spiriensia la. Si nunka bu inpididu trabadja legalmenti, bu ten kel spiriensia la. N sta fala pa bo. Si nunka bu tomadu bu karu, abo dentu di bu karu, omi ta tomau bu karu. pa ba bende. Bu ka ten kel spiriensia la. Si nunka bu verbadu kriminalidadi di otus pesoas na bu nomi, bu ka ten kel spiriensia la. Nton responde-m, responde-m kel mensaji li. Oxi N tra dias pa N faze kel live li. Si nunka bu verbadu krimi di otus pesoas na bu nomi, bu ten speriensia fala na redi sosial? Si nunka bu rijistadu kriansas di otus pesoas na bu nomi, bu ten speriensia fala na redi sosial? Si nunka bu ser atakadu na bu kaza, más di 70 omi armadu ta bonbordiau bu apartamentu. Bu ten kel spiriensia li? Fala. Si nunka bu foi prezu na ospital sen direitu fala, bu ten kel spiriensia la? Si nunka bu inpididu di trabadja, bu ten kel spiriensia la? Si nunka bu odja, ha? Si nunka bu paga adivogadu pa ba difendeu, adivogadus propis ba tomau bu dinheru, ba labantau bu indemnizason. Bu ka ten kel spiriensia la. N sta fala ku bo dakilu ki bo bu ka sabi ma ta izisti na mundu. N sta fala ku bo. É kel dodu li ki nhos ta pidi tudu dia pa nternadu, kel pesoa li ki tudu dia nhos ta pidi pa asasinadu, kel pesoa li ki tudu dia nhos ta pidi pa pa prendedu. Nhos sa ta infetadu, nhos sta infetadu. Nhos ka ten ideia, nhos ka ten ideia di kilu ki mi ta fala na redi sosial. Ami, ami, N foi atakadu, N foi maradu nha kara ku panu pretu, N foi internadu na ospital. N ta direitu a nha fidju, N ta direitu trabadja legalmenti, N tomadu nha karu, N verbadu kriminalidadi di otus pesoas na nha nomi, N rijistadu kriansas na otu nomi. Nton, ami N sta txoma tudu kabuverdianus ki ta sta na redi sosial, ki ta sta ta odja redi sosial di parvu, di buru, di stúpidu. Es ka ten spiriensia da verdadi. Ki sta fala na redi sosial é uma pesoa ki maradu, ki prendedu, ki bombordiadu, ki verbadu kriminalidadi na se nomi, ki ki rijistadu kriansa di otus pesoa na se nomi, ki pudu dívida di otus pesoas na se nomi, ki tra direitu di vive, ki inpididu ser difendidu, ki inpididu ser ovidu na tribunal. Ami, António Tavares Gomes. N ta txoma-u, N ta koba-u, N ta fla-u. N ta koba-u, N ta txoma-u, N ta fla-u. Bo é pesoa más stúpidu du mundu pamodi bu ten medu da verdadi. Bu ten medu sigi verdadi. Bu ten medu sigi rispeitu da verdadi. Bu ta kunpanha kriminalidadi. Bu ta sta na kriminalidadi, ma bu ta atxa ma bu sa ta proteje, ma bo é kontra kriminalidadi. Bu ka kontra kriminalidadi nau, bo é un más un obijetu di kriminalidadi. Ki sa fala ku nhos é uma pesoa ki foi bombordiadu si apartamentu. ki rijistadu, ki verbadu, kriminalidadi, kriansas, dívida na se nomi. Mas oji, di di novu N ta fla kabuverdianus, N ta fala kila na redi sosial, kual kabuverdianus ki ta toma un análisi pa fla si, mas pamodi ki el ta fala tudu kila? Bo é buru, abo é uma pesoa otáriu. Acho ki nha live bai embora mas nda torna continua. Nha live por ser muito duro, muito duro, mas nkre txoma cabo-verdiano atenção. Não é txoma portugueses atenção, alemãos atenção, franceses atenção, espanholes atenção, holandeses atenção, uh, e não importa. N kre txoma-u bo atensan Bo atensan Oxi N tra dia pa N faze nha live Pamodi tinha dia ki N ka fazeba Mas ao mesmu tenpu N ta fla-u abo ki sta na redi sosial Abo komu kabuverdianu, komu ativista ki sta na redi sosial N ta txoma-u atenson. Para un poku, bu fala ku Deus kual é bu prublema ki teneu na redi sosial. Abo é kabuverdianu, bu sta na redi sosial, bu gosta di odja informason, bu gosta komenta, bu gosta pina. Responde Deus kual era bu prublema, kual é bu prublema verdaderamenti. Qual é bu problema verdadeiramente? Bu sta ocupa lugar ki é ka di bo. Bu sta ta impidi pessoas fala. Bu sta impidi pessoa parse. Bu sta impidi pessoas fala di ses problema. Bu ten medu di kela. Bu ten medu di kela. Bom domingo pa todos. Um bom fim de semana.